Azul. Yebrir. D acu i d-yeggran deg yebrir? Sew ageffur d iɣeẓran. D acu i d-yeggran di tefsut? D tudrin yekmen waṭṭan. D acu i d-yeggran deg umennuɣ? D tasusmi d yir ussan. D acu i d-yeggran i tmaziɣt? D anadi d lebni iṣeḥḥan. Ma ilaq ad nsuseɛ anadi, ad nṣubb alamma d iẓuran. Tamurt ad tbedd ur tɣelli, s usirem d wid i s-yennan. Tifida ad ɣ-d-smektint, ma nruḥ ad ɣ-yawi nadam. Tifida ad ɣ-d-smektint, ma nruḥ ad ɣ-yawi nadam. Tanemmirt-nwen.